Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un feliz atardi na bosnan tur. Tur e oyentenan, televidentenan ku ta sigui nos riba tur e plataformanan di Bos di Boneiru. Awor merdia aki e kuminda kayente ku nan ta kome ta Mino 24. Deporte Mino 24 traves di Bos di Boneiru. Shona nos ta awe. Awe tras di konopi nos tin nos amigu di semper ku ta Boris, Boy Boris. Boris Luibo, manera nan ta yam'é Boy. No, su nomber ta Boris Luibo. Saludo tambe pa Erika Mercera, pa Feliciano Piloto y tambe pa tur hende, deseando tur hende un dushi dia, un dushi atardi tambe. Awe. Nos ta bay ranga sali cu nos informacionnan di deporte. Ta interesante we, nos a compila un cantidad di informacion di deporte. Nos ta ranca sali awe cu mesora cu e open dag di baseball, di Federacion di Baseball cu tin cu tuma luga dia ocho di maart binti 25. E dia aki na Jossy Boekhoudt Ballpark ta bay tin un tremendo um, nos wak kico nan ta bisando nos akinan. Si, si e e open dag ta tuma lugar dia ocho na Jossy Bull Park, e ta tuma lugar di kuator dje tardi pa mitar di shete. Esaki ta di parti di Federacion di Baseball y Softball Bonoriano, un tremendo open dag cu nan ta bay tin, Fast Pitch Softball for the Girls Project. Asina nan ta buta riba e informacion aki y e ta bay consisti di inventerisacion di, danki Boris, si, inventerisacion mucha muhe cu kier hunga softball, mucha muhe cu ta den team caba, mucha muhe nan cu kier bira pitcher of catcher, ekiponan existente, coach cu kier yuda den e proyecto. Esaki ta e tur e locualnan cu e open dag aki ta bay haci ke men mayornan. Si bosan tin yu muhe si cu ta interesa pa hunga softball por participa of por inscribi den e Fast Pitch Softball for Girls project dia ocho di maart na bo ke. Pa bo yuda den ke men di bo por tuma kontakto ku enenan di e baseball project aki ku na number di telefòn 796 49 98. Bo por whatsapp nan, bo por yama nan direct tambe òf bo ta kinan bo ta haña Shaniska Cornelia ku ta koordiná henter e parti aki di e evento di open dag den baseball òf softball Project for Girls, for Girls Project, proyecto pa damas den softball. Nan ta bisa lo siguiente, tin un link cu bo por subi riba Facebook, un link di e Federacion di Baseball, bo por subi riba Facebook of Instagram y inscribi bo yu. Si e ta interesá pa partisipá òf anim'é, anim'é pa partisipá na e ku awor aki riba e pantaya mes bo ta mira, riba pantaya di Bos di Boneiru mes bo ta mira e flyer di e open dag di e beisbòl òf sòftbòl ku lo ta bai tuma lugá dia ocho di mart na Jossy Boekhout Ballpark. Tambe coachnan ku kier yuda den e proyekto tambe por forma parti di e. E e open dag aki y sigur sigur lo ta un estimulo, e ta algo grandi pa desaroyo di futbol, futbol di softball di damas na Boneiru. Antes tabatin basta team di softball di damas, sigur mi ta ainda tin algun di nan ey. Awor aki si mi ta kere si nos haya mas damas, mas mucha muhe cu ta bay Partisipá pa sòftbòl sigur lo yuda engrandesé esaki tambe. Otro siman nos ta wak ku nos por haña hendenan di e open dag aki. Laga e dianan e karnaval aki pasa pasobra tur hende ta den karnaval. Manera Boris nan. Bo ta den karnaval Boris? Boris ta den karnaval? No, Boris no ta den karnaval. Bo no ta den grupo, bo no ta ni kanta i kaminda. Si, kant'i kaminda si bo ta para wak karnaval. Ah, ok. Si. E otro siman si nos ta ta wak ku nos por haña kontakto ku e nenan di e evento aki wak ki dia nan por bin na radio pa asina nan duna mas informashon rondó di e parti aki. Manera nan ta bisa den siman aki tur hende su kabesa den karnaval. Ora bo muchanan ku ta den ekipo òf ku no ta den ekipo tur ta bon bini. Bo tin yu muhé, Boris? Bo no tin yu muhé ainda? No, bo bo tin sobrino, sobrina, nada? Nada? Amigu, amiga? Eseinan si? Awel, pidi nan pa hiba nan yunan, inskribí nan yunan pa partisipá den e parti di sòftbòl aki tambe. Ya asina e softball di dama tambe ta lanta kabes duro duro atrobe ku nos muchanan ora ku nan bai siña òf sigur den e open dag aki nan ta bai siña masha hopi kos mes. Anto ku despues nos lo bai tin basta team di damas di mucha muhé sigur sigur damas i ku den futuro nos ta mira e hoofdklasenan den den damas den softball tambe bo ta yega dòbel A ku damas. Si nos ta kòrda, esaki ta di parti di sòftbòl, informashonnan ku nos ta duna. Kòrda inskribí bo yu, e ta pa ocho di mart na Jossy Boekhoudt Ballpark di kuator djatardi pa mitar di shete. Nan wak e number di telefòn un bia mas pa bo. E number di telefòn ta 796 4998. Yama for di awor aki registrá bo yu. P'e partisipá na e open dag aki. Biniendo bek la nos drei rond. Ayera nos ekipo di damas, di futbòl di damas U 20 a mira nan di tres presentashon den e torneo di Concacaf U 20 ku ta tumando lugá aya na Repúblika Dominikana. Santo Domingo, pa ta exacto den e ciudad di Santo Domingo, Boneiru a enfrenta Cuba. Den nan di tres wega, Boneiru a sali venci, a bin perde e wega cu score di 6-0. Kimen den tres wega Boneiru tin 27 gol. Kontra sero na fabor, nan ta kaba, segun mi nan ta sera e e episodio aki tambe ku den bòm riba den nan grupo sei, tres wega hunga, tres wega pèrdí. Nos mes lo a mira atrobe, nos a skucha Ryan, Marta, ayera, antayera, tantu na telefòn e tambe den nos studio ku ya, nan a enfrentá ekiponan di rankingnan muchu mas haltu, esei a nifiká ku tabata un bon momento pa midi forsa pa mira kon leu e parti di desaroyo di futbòl di damas ta den eksterior kompará ku nos, i esei ta nifiká ku nos tin ku bai traha hopi, sigui traha, no pèrdè speransa. No desanimá, mayornan sigui coach e yunan, sigui animá nan, awor aki nan a haña experencia, nan a mira con duru ta pa hunga futbol, e ta nifica cu futbol no ta un cos di pasa pret cune, ora nos ta trata di competencia, pasa pret, bo ta pasa pret den cura school, riba un pida cancha, bo ta pasa pret, diverti, goza, pero ora ta trata di competencia, e cos ta mas serio, enta e rekeri bay training. Ku ekipo so un bia pa siman, pasobra hopi dje tim di damasnan ku nos konosé na Boneiru vooral nos no tin un parti di U 20 formá ainda na Boneiru, pero si tin e parti di e Unan mas abou, U 17, U 15 i sigui bai abou, nos sa ku nan ta train un bia pa siman. Mayoria tim e damasnan ta un bia pa siman pa motibu di falta di tereno ta un di nan, no tin sufisiente tereno òf tambe parti di dirigente i tambe tempu tur ta hunga un ròl. E ta bon pa yuda e muchanan aki tambe òf splika nan manera un den un open dag manera hendenan di beisbòl ta hasi pa e mucha muhénan i tambe pa e kabayeronan nan tur ei den open dag fe chikitu. Laga kuminsá hinka den nan e parti di kompetensia, ku e parti di kompetensia no ta bai so dor di bai un dia di training òf dos dia di training. E ta rekerí muchu mas kos. Bo estilo di bida kompleto tin ku kambia. Den e kaso aki, kon kon bo ta drumi na kas, kuantu tempu bo ta drumi. Kon kiko ta bo programa ku bo ta traha kuné durante di fe ora bo lanta, kon bo ta bai kome, kiko bo ta hasi, bo ehersisionan ku bo tin ku hasi durante di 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 dia. Train riba bo mes, hasi sierto kosnan èkstra di banda di loke ku bo ta haña na training su so. Zòrg pa bo tin bo propio bala, un bon sapato di bala, un momentunan durante di dia ku bo ta dediká training di bo parti téknika, di krese bo parti téknika den bo mes tambe i focus riba kompetensianan grandi den eksterior ku sinta wak wega di ekiponan grandi den eksterior, no di Barcelonanan so, den kaso aki nos papia di damas, wak e timnan di damas den eksterior riba televishon ke men wak kon nan ta hunga. I tambe bo por bai asta den nan sekshonnan di training. Bo subi riba YouTube òf kualke di e pataflor plataformanan ku tin. Bo ta mira kon nan ta train, purba imitá, praktiká tambe lokual ku nan ta train pa bo mes. I un bia ku bo ta bai train ku bo ekipo, bo ta hasi loke bo coachnan ta bisa i mustra nan ku hey, bo ta desaroyando, bo ta bo ta drechando bo perform, bo parti pa bo pa bo ekipo i ku e gana i deseo, e spite e fight spirit ku bo mester tin pa ora bo bai fe Boneiru bai enfrenta e ekiponan aki, bo ta laga nan sinti bo rosea. Mi ta bisa bo ku bo tin ku gana, pasobra den kompetensia bo por pèrdè i bo por gana, pero bo no ta laga nan abusá di bo si. Esei ta un konseho konstruktivo pa tur e coachnan, tambe mayornan I ya awor ke e hobennan lo ta na nan lo ta na skol, pero ta bon pa hinka esaki den nan kabes. Nan kuenta, ay awe ta dia di training, djarason ta dia di training, mi ta kore bai train, hiba mi yu, mi ta bai hiba mi yu vèl, asina e bai train futbòl, kla. Despues te otro siman atrobe òf dia tin wega fin di siman, no. Traha un programa p'e. Esei ta profeshonalismo. Profeshonalismo den deporte no ta gana sèn. Profesionalismo den deporte ta con e e tempo, e dedicacion y e seriedad cu bo ta buta tras di e deporte cu bo ke haci. Mi no sa cu mi a papia bon of cu mi a papia cu e kens, pero segun mi ta asina mester ta haci. Si no ta asina, shona bo ta libremente pa yama nos na shete uno shete, ocho dos shete tres, yama y sa, no Renny, bo ta papia cu e kens. E kos ta asina ki e ta. Bon, ke men nos liña di telefònnan ta abrí, nos por yama, tur hende por yama, duna nan opinion, nan sugerensia, loke nan ke, i asta bo por bisa mi tambe ku no Renny bo ta papia ku e kens. Nos sigui ku nos notisianan di deporte. Kedando riba futbòl, eks presidente di FIFA. Abo sa ta ken ta e ex presidente di FIFA? Boris, nan wou abo sa su nomber. E e kon nan kita bon pa nos pone manera un premio. Hasi un par di pro pregunta anto wak nan por kontesta nos. Ex presidente di FIFA Blatter den korte un biaha mas. E e ta kon laga nan na pas ora ta tantu kos asina nan a hasi den futbol. Den FIFA, Sepp Blatter, ex presidente di e Federacion Mundial di Futbol di FIFA ta pendiente pa limpia su nomber den un caso huridico nobo recien entama. Esaki ta relaciona cu e transaccionnan sospechoso cu el a realisa na 2011 pa e ex presidente di e Federacion Europeo di futbòl UEFA i e eks futbolista franses, nos a papia kinan di Michel Platini, tambe eks hungador di ekipo di Juventus den su tempu di gloria. E eks dirigente suiso di 88 aña ta konsiderá su mes inosente i víktima di un yagmentu riba su kabes, asina el a deklará promé ku e kaso hudisial. Despues di seis aña di investigashon i dos siman di tratamento di e kaso, Platini i Blatter a keda librá di akusashonnan di froude riba ocho di yüli binti 22. Nan mester a responsabilisá nan mes dilanti wes en konekshon ku un transakshon sospechoso kaminda Platini a risibí un suma di mas o ménos un. punto ocho mion euro di FIFA, kasi nuebe aña despues di su trabou komo konsehero entre 1998 i 2002. Segun fiskal suiso, aki ta trata di froude. Seguidamente, fiskal federal suiso a apelá kontra e desishon. E wes a bisa ku e kontrat entre Platini i ami tabata korekto i mi ta spera ku korte lo konfirmá e desishon aki, asina Blatter a enfatisá. Blatter a kategorisá e apelashon komo unu totalmente apsurdo. Esei ta Blatter un bia mas den korte pa asuntunan di fraude den futbòl mundial. Wiki bala tin di Copa Mundial so tambe tin fraude mundial tambe den FIFA. Nos sigui wak kiko mas nos tin pa comparti cu bosnan. Mira, nos pasa riba Formula Uno. Interesante tambe, Formula Uno. Bueno, nos ta forma parti di Hulanda, no? Anto, den Formula Uno tin un compay cu yama Max Verstappen, no? Amo ki di manera cuatro aña caba ta bay ta bira campeon mundial den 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 Formula Uno. Anto, tur cos ta indica Ku e aña aki trobe lo no ta sin atake le no por konkistá e título. Pero nos tin un par di informashon di Fórmula Uno ta bisa lo siguiente, Lewis Hamilton a kompletá 70 buèlta riba su promé mainta kompleto den e outo di Ferrari di 2025, ora e nobato tiner Andrea Kimi Antonelli a e replasante di Mercedes di e británikonan a pone ritmo di mainta despues di e promé kuater oranan den kareda di pre-temporada na Bahrain. Despues di a kore brevemente e SF 25 nobo den un shakedown banda di Charles Leclerc na Fiorano siman pasá, Hamilton tabata promé pa Ferrari riba e mainta di apertura di e tèst di tres dia pa haña su promé sabor berdadero di e último outo di su tim nobo. Ke men di Lewis Hamilton tin un outo nobo pa kompetí kuné den e karedanan di Fórmula Uno. Interesante den e parti di karedanan. Ey, konta ku nos pista di drag, hombo. Nos pista di drag, hombo, ko ta buta na kandal, mira aki. Den kaya no ta buta. Men di fever tin konstantemente. E nan ta buta fever ketu bai pista di drag. Nada bo no ta tende ku tin bai tin pista di drag ni pista di sirkuito. Pero e kancha di esun di pone fever si ta ey. Bo ta bai buta fever ainda? No, bo no bai buta fever mas. Boris ke ta bai buta fever, pero e di el a bai pa buta fever, porta ta na kandal. Porta ta na kandal, yo no sa unda e yabi ta. Ki ta pasando, shownan? Nos ta hañando hopi sèn ta drenta na aeropuerto ya di Entry Tax, anto nos por krea un par di kancha di deporte pa nos muchanan, pa nos hendenan destraí nan mes. Amo hopi sèn ta drenta na aeropuerto ya Entry Tax, amo. Ke pasa ku nos pista di drag? Ki vishon tin pa pista di drag? Ha, bo. Max Verstappen, nos a papia di Hamilton, awor nos ta bai pa Max Verstappen. E koredor di Formula Un Max Verstappen i su kompañero nobo Liam Lawson a subi pista na Bahrein International Circuit djamars, 25 di febrüari, na Sakhir, Bahrein. Esei ta den parti di Arabia Saudita naya ku ku Dubai den e vesindario nei Bahrain ei ta keda. E kampeon mundial di 27 aña i e hungadó di 23 aña ta kuminsá e temporada 2025 komo kompañeronan nobo di Oracle Red Bull Racing. Liam tabata anteriormente un koredor di reserva pa e tim promé ku el a haña e promoshon despues di e temporada di 2024. Max i Liam a filma algun kontenido i a saka potrèt pa e temporada di kareda di Formula Un 2025 binidero. I nan tambe a kore e Red Bull 21 di e aña aki riba pista. Pa promé biaha ke men di Max Verstappen tambe tin un outo nobo pa bai kompetí kuné den Fórmula Uno. Anto nan yam'el e RB 21, e ta para pa Red Bull 21. E outo nobo a wòrdu revelá pa promé bia un siman pasá na evento di lansamentu di Fórmula Un 75 Live na London i ta wòrdu fakturá komo un evolushon di un generashon di e Team Red Bulls. Riba djarason 26 di febrüari, Max i Liam lo subi pista pa e promé dia di prueba di Fórmula Un promé ku e temporada binidero. Komo parti di prueba nan lo rekohé algun informashon imperativo riba e outonan hasiendo sigur ku tur kos ta funshoná manera mester ta. For di e aerodinámika, e efektividat i konfiabilidat di piesanan ku nan a traha riba dje durante e fakansi di wenter i kon nan i kon nan shofèrnan ta manehá e outo di Fórmula Unu. Asina aki nos a trese parti di parti di Fórmula Unu tambe interesante. Nos a menshoná Hamilton i Max Verstappen ta dos di e koredornan mundialmente konosí ku ta dominá. Bo tin Leclerc tambe i bo ta tin un Perez tambe di Mexico ku ta kore den Red Bull huntu ku pero nos no sa ku Perez ta ei ainda. Otro gran koredor di Fórmula Unu ku Nos no ta tendiendo di dje, segun mi el a bai un otro ekipo, pero pronto nos lo bai tende di dje tambe ora ku e karedanan kuminsá, nos lo wak pa ku kua ekipo e e Perez, mi ta konta su nòmber mes, pero eigenlijk un dje Perez nei ku a kore den Formula Uno. Otro noticia cu nos por comparti cu bosan ta Hulanda cu cantidad di record di atleta den EK Indoor 2025. Esaki ta durante e Campeonato Europeo di Atletismo bou di dak benidero na Apeldoorn. Hulanda lo partisipá ku un ekipo di atletismo mas grandi den nan historia di e evento aki. Ayera djamas 25 di febrüari e direktor tékniko Vincent Kortbeek a anunsiá e ekipo di Hulanda ku ta konsistí di 21 atleta femenino. Nos tin yamada. Felis atardi, bo ta den aire. Aha, felis atardi. Mi kier a puntra bo Renny ku ta. Prome bia tin dos team grandi cu a empata cu un score halto asina di cuatro cuatro no. Di bo ta referi na Champions League? Si si. No no, Copa del Rey. Real Madrid cu no no Real, como e son? Atletico Madrid cu Barcelona. Barcelona, si si si. Si, nos ta bin riba dje un beki. Ok, bon bo. Bon, ok. Bon. Si. Mira, e nan ta gusta. Bo ke sin papia di futbol, e nan sinti nan nervioso. E comida no ta ba bon. Of no? Si, manera nos a bisa abi hulandesnan ku ta konsisti di 21 atleta femenino i 25 atleta maskulino, pa un total di 46 atleta ku ta bai kompetí den indoor aya na na Europa. Claramente bo tin Femke Bol cu ta un dje miyon coredornan di mundo actualmente ta be ta participa, sigur e ta bay participa riba su cuater bia cuatershen meter, bo tin Lieke Klever cuatershen meter, Jessica Schilder bala di heru, Nadine Visser, Nadine Visser mester ta famia di Visser na Boneiru, tambe riba 60 meter cu obstaculo bo tin Nils Laros. 1500 òf treshen, 3000 meter i Menno Vloon, salto di altura ku staka. Nos wak por ta tin e endornan di Boneiru, di Antias tambe ku ta kore, nos wak nos no mira nan nòmber, pero kon tal, Hulanda tin e rèkòrt grandi di e partisipantenan den e EK Indoor 2025. Awor nos ta sigui, nos ta keda riba beisbòl di Grandes Liga, nos ta pasa p'e beisbòl di Grandes Liga. Spring trainingnan a ranka sali shownan, interesante spring trainingnan ta bai, pero tur hende ainda nos na no a mira e debut of e den e spring training aki di Albies y Profar. Den e weganan di spring training. Nan ta wardando ainda pa debuta den e spring training di 2025. Sin duda ta dos hungador. E ya, nan tin un masha di prueba. Ta bin nan tin ku bin bin hasi e trabou pasobra ta ya nan ta konosí kaba den e mundu di beisbòl di Grandes Liga ku ta E hungadornan di Atlanta nan ta anda moviendo den Atlanta. Ayera tantu Ozaino Albies i Jurickson Profar tabata programá pa hasi nan debut den Spring Training 2025 pa Atlanta Brave. E dos peloteronan yu di Kòrsou tabata programá pa hunga ayera kontra Pittsburgh Pirates. Esaki, sinembargo, no a tuma lugá den e siman aki ku tur probabilidat Albies i Profar lo bai hunga den nan promé wega di Spring Training pa Atlanta Braves. Nos a keda pendiente pa sa e dia ku nan lo debutá den e temporada di spring training aki promé ku Major League Baseball ranka sali. Awor nos ta sigui Jordi Cruijff, asesor tékniko nobo di Federashon di Indonesia. Esei ta yu di Johan Cruijff. Otro informe masha interesante aki mes, interes for di Saudi Arabia Den Pep Guardiola ruman para keto entrenador e e na na Saudi Arabia ki tin hopi siña bo sa no Boris hopi siña bo ta kere Pep Guardiola ta bai bisa no en ta bai bon bayendo bon ku Manchester City awoki awor den su ultimo karera ku e por bai sinta trankil gana boshi plaka na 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 Saudi Arabia ya en mi ta kere ke ta bai bisa no. Mi no ta kere ke gai ta bai bisa no. P'ki boso ta pensa? Pep Guardiola ta bai bisa no n'e oferta? Nan ta interesá den dje na Pep na Arabia Saudita? E e! Amo, tremendo wega di Copa di Rey ayera. Bon wega no? Awe ta Real Madrid su turno pa enfrenta ekipo di ku ken ta hunga awe? Real Sociedad. Real ta hunga kuné awe. Ayera Barcelona i Atletico Madrid den e prome wega pa semifinal nan ta hungando no? Segun mi ta sea semifinal nan ta hungando ora aki si mi no ta erao. Barcelona i Atletico Madrid ta empata. Na kuater gol. Kuater pa Barcelona, kuater pa Atletico Madrid. Awor nos ta tin un yamada e dia asina aki. Bon, por ta pa hopi aña nos a mira dos team grandi empatá ku skor haltu asina aki. Pero si nos yega mira skor haltu entre e teamnan grandi si, Barcelona mes tin un sota ta duna Real Madrid den e ultimo weganan ku nan a topa. Na dos okashon nan a topa otro kaba. Na dos okashon Barcelona topa Real Madrid, goleada Real Madrid a haña, pero a keda un par di wega, so nan a keda pa topa e di dos ronda di La Liga, e chèns ta ku nan por hunga final di Kopa di Rei, anto e chèns t'ei tambe ku nan por hunga final di Champions League tambe. Kos lo ta, esei si lo bira un historia, si e kristalisá. Esei sí lo bira un historia. Anto mas historia ta bira si Boris mi bisa bo e, mi bisa Ryan Marta tambe. E ta bira un historia mucho mas grandi ainda ku si Real Madrid ta haña goleada den tur e weganan si nan topa. Nan topa atrobe den La Liga, goleada. Bira topa den final di Copa del Rey, goleada. Bira Real Madrid of Barcelona caba na prome lugar den La Liga, hay ay ay sota, doló. Dan topa den final di Champions League, goleada. Eh? Ay no, como ta bisa mi tristo asina? Ay, Boris di cu mi cu mi mes ta kere cose, pero ya, awor ke tin do wega ta bay. Ku Real Madrid ta haña goleada. Sho na min ta Real Madrid ni min ta Barcelona. Kaminda e brasileñonan ta hunga einan mi ta. Ai ai ai. Asina ei ta en loke ku nos ta tin di notisianan di deporte ku nos a kompilá pa bosnan. Sho na nos a tin kombersashon ei asuntu di futbòl. Hendenan ke sa kon ta ku futbòl, kiko ta pasando ku futbòl. Hey. Mi no ta, mi ta bai bis'é, anto por ta e nenan no ta gusta. Os ta kompletamente bruá. Na mi bolbe ripitié. Osnan ta kompletamente bruá den futbòl na Boneiru. Despues di insidente ku a tuma lugá un par di siman pasá, kos a kabi brua ainda mas den futbòl di Boneiru. Nos a komprendé ku hendenan di Juventus huntu ku Young Boys a manda un karta pa nan pidi un reunion ku direktiva di FFB pa dia dies. M'a komprendé ku e ta bai dor dia dies, pero aya banda tambe m'a komprendé ku parse e no ta bai dor. Futbol tabata programá pa kuminsá dia di sinku di mart, ke men esei tambe ta nifiká ku probablemente mirando e kosnan manera nan ta awor aki, kisas e di lo no bai tin futbol tambe. Nos tin un yamada, yamada kòrtiku, bo ta den aire. Randy, ta sap, sera ki nan ta bisa malesa ta pega. Djo laga malesa no pega, pasobra nos ta pegá kuné Kòrsou, pero ayo, bo ta tende. Sí, Net esei mi ta bai bisa, shornan, no laga nos tin ku bai kai den e e pandemia di futbòl ku tin na Kòrsou, shornan. Nos tin un kampeonato ku nos a bringa, lucha pa nos hisiel e mand'el te den tòp aya. Un bai bin, un bai bin aki, un bai bin aya, nos futbòl tabata ta drei ku ta trese ambiente den tur kas, tantu na Rond parti di mundu, sigur den e tres islanan ABC, shona no laga nos bai pega ke pandemia di futbòl ku tin na Kòrsou. Rèfrinan baha kabes. Baha kabes. Algun suseso a tuma lugá, e ta sosodé rond mundu. Baha kabes, sinta huntu ku FFB, FFB sinta ku rèfrinan, ku ekiponan, laga futbòl sigui drei. M'a komprondé ku FFB no a kumpli ku eksigensianan di árbitonan. Kiko e árbitonan ta eksigí pa nan por fluit? Trese esakinan dilanti pa nos pueblo komprondé, pa e futbolistanan komprondé kiko rèfrinan ke pa nan por sigui fluit. Nos a komprondé den laira, tende shonnan, FFB, mi tin un punto Luti Balentin e kos aki, ta bèrdat ku FFB a paga gym Pa e refrinan bai build up nan kurpa pa nan dal hende tumba? No, e parti di dal tumbi no. Ta bèrdat ku FFB a paga gym pa refrinan bai gym tene nan kurpa den kondishon? Ki di bèrdat tin tras di esaki? Tambe nos a komprondé ku refrinan siendo ku e gym a wòrdu pagá. Niun refri no ta bai gym. Ta tiramente sean afó e kos aki ta. Refrinan ta wòrdu pagá pa nan fluit. Kiko refrinan ta hasi ku e sèn? Ya, ta nan kos personal, nan kos privá, nan a bin fluit, nan a gana nan sèn. Pero kiko bo mes ta hasi ku e sèn pa bo build up? Ami ta un dje preguntanan komo ami yama mi mes periodista. Ta bèrdat ku FFB ta paga gym pa rèfrinan bai gym anto nan no ta bai gym? Luti, bo ta ei? Mi tin bai wak ki dia nos por haña Luti den nos programa e siman ki mi sa ku Rey por buska kontakto ku No, mi ta preferá laga karnaval pasa, laga tur hende su kabes fria pa nos trese Luti Balentin den nos programa un bia mas, anto pa nos ban puntra Luti mes ki di bèrdat pasobra mi a tende eifona kiko ta kiko. Tambe m'a komprondé ku mañan, mañan ta djaweps no? Mañan ta djaweps, mañan FFB tin reunion ku e árbitonan. E ta tin reunion ku e komishon di e árbitonan, nos a komprondé ku un di nan no ta forma parti mas, el a entregá su karta di retiro, anto nos a komprondé ku FFB ta bai tin un reunion ku e árbitonan di Boneiru. Ki por ta ta pasá ta kua nan si ta disponibel pa fluit e weganan? Ekiponan tin ku lanta nan kabes pasobra yama FFB i kuestioná FFB ta dikon kampionato ta sigui ta pará. Ki te pasa ku e árbitonan? Kisas e e ekiponan por pidi den un reunion general. Tende, manda buska refri di otro kaminda pa nos sigui drai nos kampionato. Anto bo ta bai tende ku si a ekskluí ken ku kona. Kiko e árbitonan eksigensianan ta pa nan bai fluit? Pone nan riba mesa, anto laga nos sa ta kiko ta nan eksigensianan, ku ta kos ku por kumpli ku nan òf ta kos ku no por kumpli ku nan. Òf no, Boris? Ami tin gana di nara futbòl, hòmber. Awor ki futbòl ta pará, nos no sa. No laga pandemia di futbòl di Kòrsou. pega nos aki na Boneiru. Shona, bo sa mi tin un par di minuut mas. Mi wak ken por yama bisa mi ku mi tin rason si of no. Laga mi wak, nos tin Alipio, habri nos tin laga Alipio yama na liña. Of aran laga mi check, laga mi check ku mi pon e fecha aki na mes. Nos tin Alip, Alipio a sera telefon. Yam'é, e ta bai yama via radio. Laga e yama via radio pa nos kombersá kuné, dun'é oportunidat p'e papia pa nos sa kiko e sa. Pasobra e guy ki si sa hopi kos di futbòl di Boneiru. Ta nos tin e? Si? Bon. No. Nos tin yamada, yamada. Feliz atardi bo ta den aire. Bon tardi, aki ta ku Rudy Cecilia. Rudy Kòrtiku. Awel, e loke mi ke bisa kòrtiku, rèfrinan mester bai kurso bèk kimen di bai un kos pa pa siña nan e regla, pasobra tin nan ku no sa e reglanan. Esei Rudy ke bisa. Ah, ok, bon Rudy. Bon, nos kere ku nos lo haña Alipio, pasobra Alipio mi sa ku di parti Juventus nan manda un karta pa Abusi. Abusi ta Alipio. La nos wak ku nos tin Alipio. Si, nos tin Alipio. Alipio ta e ultimo yamada ku nos ta atendé. Nos ta bai skucha Alipio. Alipio, felis atardi. Felis atardi pa bosnan tur. Mi a tende Randy papia awoy tocante gym etc etc. Mi tambe a tende cos riba caya. Anto locual cu bo ta yena riba caya bo mester bay na atras. Y ami como consehero di Juventus mi a instrui nan papia cu nan pa nan yama un reunion general cu FB y ayer dje lewe cu nan a yama un reunion y Young Boys a yuda nan pa firma e karta. I a FB a manda un karta pa ekiponan ku dia dies di mart lo tin e reunion e reunion kaminda den karta di Juventus ku Young Boys a pidi pa e komishon di rèfnan tambe ta einan na e momentonan ei huntu ku e direktiva di FB i ekiponan ya einan bo por tene tur kos Precies precies kiko e asuntonan ta. Pasobra riba kaya bo ta tende yen komentario, anto ami no ta bai tras di e komentarionan, no mester sinta na mesa i enfrentá otro kara ku kara, ya pa asina por trese un pas na e futbòl di Boneiru, pa asina ki e futbòl por sigui. Pero mi strañesa ta tabata mi a komprendé ku FB a manda un karta pa ekiponan kaminda a kanselá E reunion pa pa di dia dies. Sí, e reunion a wòrdu kanselá? El a wòrdu kanselá, segun ami komprendé, pero mi a keda pa awe pa mi hasi informashon serka mi serka e direktiv di Juventus ku en bèrdat nan a un mei di FB kaminda ku e kosnan a wòrdu kanselá. I mi strañesa tabata dikon a yama a aseptá e invitashon. Di tanto Young Boys cu Vento pa e reunion sigui, anto di repente ta stop e, anto e ora a bini a convoca un reunion cu e refnan, anto aynan me keda hopi straño. Ke men di cu mirando e cosnan den e futbol awor aki na Boneiru, nos por bisa e ta brua y nos no por premira ki dia te bay tin campeonato. Esei esei mi ta kere ku e tokante e kampeonato, pasobra e kampeonato tabatin un un voorstel trese padilanti, kaminda ku e kampeonato lo sigui dia sinku, esei tabata un proposishon na Papiamentu, un proposishon pa e kampeonato kuminsá dia sinku. Pero despues di ai a bini nos a Juventus a manda cu Young Boys a manda pidi pa un reunion general y e reunion general lo tabata di dia dies, anto asina akinan bo por a bin comprende cu e campeonato lo no bay cuminsa dia cinco. Ok, Alipio, nos ta keda te aki pasobra e ora yega pa nos bay wak kico mas lo bay sosode den e cursonan di dia despues di carnaval. Ma e kosnan mas pensá ami kere segun bosonan lo a invitá señor presidente, anto den den e programa djawe lo tur hende lo tene presis kiko ta kiko. Ok, pero nos ta keda pendiente pa nos invitá Luti. Nos ta laga e temporada di karnaval pasa, anto nos ta bai sa kiko ta bai pasa ku futbòl. No, no, tene ke hera kaye no tin no tin strika, pasobra si si bo laga e kosnan muri e ta e ta bira pió. Pasobra te hasta na momento ku ekiponan tin trene, e rèfnan no ke fluit awor aki, komo ku nan no a fluit e kampeonato. Oye, Lu, Alipio, danki pa e informashonnan. Nos ta keda den kontakto. Sí, esei ta Alipio ku nos a kombersá kuné shonnan. Te mañan ku Dios ke. Obersi Group, Obersi Group situá akinan riba Kaya Grandi aki i t'ei pa ofresé bo, duna bo tur e servisionan di loke ta trata kopia, scan, traha karchi pa eventonan, flyers, tur esakinan Obersi Group ta hasi pa bo na Kaya Grandi 72. Nan number di telefòn ta shete unu shete ocho shete kuarenta i unu. Bo tin mapanan di bo proyekto, mapa di kas, mapa di kunuku, mapa di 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 edifisio, di hotel, manera na Dubai ku tur eseinan, hiba nan na Obersi Group, einan nan ta saka kopianan original original pa bo hiba pa bo kontratista, pa bo architekto, pa domein, bo ta hiba nan tur einan, hendenan ki sigur sigur ta duna bo kopianan original pa loke ta trata kopia anto den mashinnan marka Xerox. Obersi Group, tuma kontakto ku nan. Nos tin Special Security Services Boneiru. Boneiru su Special Security Service ta garantisá siguridat tantu pa personanan privá komo empresanan. Ku un tim di profeshonalnan di siguridat eksperensiá, e kompania ta ofresé protekshonnan bintikuater shete i ta traha pa krea un ambiente safe pa famianan i kasnan i tambe negoshinan. E kompania ta responsabilisá lié na emergensia, ta duna asistensia i sosten di situashonnan di krísis semper denter di e límitenan di legalisashon lokal. Pa medio di un kombinashon di ekspertisio i teknologia avansá, siguridat Servisio Spesial di Siguridat Boneiru ta yuda Special Security Services ta yuda minimalisá riesgonan i protehá propiedatnan di e siudadano. Tuma kontakto ku Special Security Service ku Benito Dix na kabes, nada nada no por bai robes. Rocargo Services Bonaire pa tur bo karganan internashonal i tambe ku bo tin ku trese for di internashonal i tambe manda den eksterior, Rocargo Service Bonaire t'ei pa duna bo e tipo di servisionan ei. Rocargo a krese konsiderabelmente i ta na e punto aki e kompania lider den su ramo na Boneiru. Su lista di representashon ta inkluí direktornan di promé Klase establesé rònt mundu. Servisionan ofresé ta agentenan di tram i liner, agentenan di barku, agentenan di krusero i tambe yate, maneho di karga, entrada i salida tantu via airu komo tambe laman. Tuma kontakto ku hendenan di Rocargo Services Bonaire NV. i nan ta duna bo un tremendo servisio pa loke ta bo karganan. Punta Blanco Chicken Farm Punta Blanco Chicken Farm, e e. Tres galiña pa solamente dies dòler. E e, karnaval ta den kurpa shownan. Bo mester e galiña pa bo pone riba grill, galiña pa traha sòpi, galiña pa pa hinka den fòrnu, galiña hasá, galiña herebé. Na Punta Blanco Chicken Farm bo tin bai buska tres galiña krioyo krioyo. Nan ta masha grandi mes tambe. Ke men di ta yega kumida ta yega pa tur hende, dies dòler so. Bo ta yama nan na shete shete shete, sinkuenta diesdos, drenta bo outo, kore bai Punta Blanco number nobenta, bai buska bo galiñanan. Anto ora bo ta riba e kaminda ta bai bo ta tende koko-koko-koko-koko kokodek! Eseinan ta galiña. Anto ora bo ta tende kokoyoko! Esei ta e gainan, kumpra nan tambe, pasobra ora bo tira nan den wea òf den panchi, nan tambe ta bira galiña galiña. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. Te druk riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiocho nobentinuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label, nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Bo kurpa ta di bo, mi kurpa ta di mi. Nos por selebrá, pero bo kurpa kuid'é. Mi kurpa ta di mi. Come saludabel i bebe awa. Mi kurpa ta di mi. Spray mi kurpa kontra sol i sangura. Mi kurpa ta di mi. Cuida mi oido pa maña mi por tende. Mi kurpa ta di mi. Bisa no na alcohol i droga. Mi kurpa ta di mi. Cuid'é awe, mañan i semper. Mi kurpa ta di mi. Felis Carnaval! Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko di Gobièrnu di Boneiru. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin, bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas cu un banco. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 26 di februari. Awe nos ta parti e siman na dos. Den nos edicion djawe nos tin como invitado special un delegacion di candidatonan cu a pone nan mes disponibel pa bai elekshon pa direktiva di e sindikato AFBW, kual elekshon lo tuma lugá elektrónikamente mañan i djabièrnè durante henter dia. I nos ta bai kòmbersá ku e kandidatonan aki pa nos haña sa ken nan ta i tambe bosnan, trahadónan ku ta miembro, esunnan ku no ta miembro, ku kisas ke bira miembro ainda, sa ta ken nan ta, pakiko Nan ta pone nan mes kandidato pa kiko nan ta duna nan tempu, energia, pensamentu, konosementu, eksperensia pa yuda nan próhimo, den e kaso aki den un sindikato. Nan ta bai introdusí nan mes un pa un. Nan ta sinku, e esun ku ta bai komo presidente shon Sheryl Kwidama lo yega un tiki mas lat, pero nos ta kuminsá ku esunnan ku t'ei. Skucha nan. Tende nan ora ku Vero sobra tempu, nos kisas ta yama a habri telefòn si bo ke hasi pregunta na un di nan kiko spesífiko bo ta spera di nan den e trabou sindikal. Kompañeronan bon tardi, bon bini. No mi kuminsá? Kuminsá e dama sa Bon, laat mi kuminsá ku esun mi dilanti. Nos kuminsá kòrtiku despues nos ta bai tiki mas den personalia. Ken bo ta? Paki bo ta sinta aki nan awe? Ok, ami ta Lilian Soliana, mi tin binti aña ta trahando na Selibon. Mi ta sinta aki nanan pa motibu ku mi a postulá pa ta den direktiva di AFPW. Mi ta bin bèk riba bo. Mandi dje, ta sinta. Mi nomber ta Miriam Wanga, mi ta un pensionado mientrastanto, ma de foi aña 23 mi ta den bestuur di AFBW y e bia aki mi bole postula mi mes pasobra lastimamente u ta tin un hende cu a geef su mes op pa drenta directiva. Danki, bo ta bin bek seka bo tambe. Bandi dje, ta sinta. Ok. Bon tardi, mi ta Katrien van Manen, mi ta traha diesdoña, diesdos aña kaba na Fundashon Mariadal i e tempu diesdos aña mi mi a bini na Boneiru. 12 aña bo tin na Boneiru? Si. Ok. I banda dje nos tin? Bon tardi, mi nomber ta José Capella, mi ta vice presidente actual di AFBW. Ya esei mi funshon ei pa seis aña kaba mi ta hasiendo i mi a postulá mi mes un biaha mas pa asina kaba di konkretisá e metanan ku nos a pone pa AFBW pa un mehoransa laboral na Boneiru. Danki na bosan tur. E pregunta ku ta bal un miyon, pakiko un hende, den e kaso di un penshonado asta, ta disidí di banda di su trabou di tur dia, banda di su koe hasi, banda di su famia, tòg bisa wèl mi ta bai pone algu di mi tempu pa bai traha un trabou, un des trabou di mas gradesido, no sa esei tambe, un des un ta yama bo danki henter dia, al kontrali, hopi bia e ta nèt kontrali. Kiko ta ta bon pa nan sinti? Kiko ta guia bo, indusí bo, motivá bo bisa, Epa, mi ta bai tòg duna un parti di mi bida, un par di tempu na kila. Bo sa por papia, mester papia den volgorde, eh? Bo sa mes por bisa. Ken ke kuminsá? Mi ta kuminsá. Bo ta kuminsá? Mi ta, si. Si, Ok. Si. Ok. Manera mi introdusí mes, mi nòmber ta José Capella. Mi ta boneriano, m'a nase na Playa Pabou di mama boneriano i tata yu Kòrsou. For di chikí mi a bai Kòrsou, mi studia yenana, traha i mi tin diesnuebe aña bèk na Boneiru. Ora mi a regresá kinanan, mi a traha na kuater kompania, aktualmente mi traha na Fundashon Kas Boneriano i di e kuater kompania ei, Tres di nan ta tin abuso laboral, un mas tantu ku otro na Fundashon Cas Boneriano. So no, no ta pasobra mi ta trae nannan awor aki, pero e nannan e direktor ta esun ku eigenlijk ta ta e motor pa trese un sindikato e nannan i tambe pa e trahadónan tin un cao. E ora ei na e kompanianan ku mi a traha. Promé mi ta mira ku tin hopi abuso laboral anto e kos ei ta ta gewoon indigná mi pasobra hopi bia ora bo reklamá nan ta bisa bo si bo no ta gusta bo bai deporte deporte anto bo no tin ningun hende ningun defensa anto asina hopi bia den hopi otro kompanianan mi ta mira mesun kos ta pasa anto ora e oportunidat a Presentá ku mi por a drenta primeramente komo shop steward den AFPW i despues mi a bira miembro di bestuur. Anto nos a bai na ataká e fenómeno ei hopi duru pa konsientisá e miembronan, e trahadónan ku nan tin organisá anto pa nan tin un representashon pasobra asina so por trese kambio. Individualismo bo so E doño trabou mòster ta kibra bo for e otro. Pero si bo ta uní, anto si tin mas sindikatonan tambe uni forsa, no tin ningun hende ku por stroba nos. Pasobra e forsa mas grandi ta e labor. Ke men di si nos ta uní, nos por logra hopi pa drecha e situashon ku tin na Boneiru, pasobra tin hopi, hopi kompanianan ainda ku tin ku wòrdu organisá i tin hopi Abuso ainda ta pasa bo kue horeca, bo kue security, bo kue construccion tin hopi abuso y unfair cosnan unfair cu ta pasa. Ke mende ta p'e motibi mi a postula mi mes un bia mas, mi ta spera cu mi ta por lo por forma parti un bia mas di directiva, anto den ki funcion mi ta dispuesto pa traha na bienestar di e clase trahador. E echo ku bo tin ku sakrifiká bo mes tempu liber, bo famia, bo bida sosial personal, e ta pisa? E ta pisa, pero mi ta kere den tur kos bo mester papia ku bo pareha, bo kasá, ku bo yunan, pa nan por komprondé ku e lucha ku bo tin hibando ta toka nan tambe, pasobra pa nan tambe bo ta hasié. I si nos tur bisa ku nos no ta bai sakrifiká algu, anto hamas i nunka lo bin mehoransa. Pasobra tur lucha ta tin sakrifisio, tur lucha ta ku tur logro den mundu ta tin morto i sakrifisio. Ke men si yun hende no hasi nada, e kosnan no ta drecha. Anto si bo tin bo famia pará bo tras, esei ta e kos ideal. Ideal. El a menshoná abuso laboral. E ta zona bo san konosí, abuso laboral? Hopi konosí. Sí? Ami tambe. Sí? Sí. Bo san por identifiká maske ta ku algun be nan komprendé kiko nos ke men ora papia di abuso laboral? Bon, ban bisa si bo tin un un hefe di bo, no precisamente e mester ta doño di e trabou. Empresa. Juist. Si bo tin un hefe ku ta trata bo komo katibu, ke ta mira bo komo menoria, Menos. menos, e ta sinti e tòf, e ta, pasobra e ta hefe, esei ta sufisiente pa bo no ta agradabel na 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 bo trabou. Si bo hefe tin e actitud ey, e lo no trata bo nunca bon. Nunca. Pues e por trata bo malo cu palabra. Corecto. Fisicamente. Tambe. Cu seña. Corecto. Tin hopi forma cu e abuso por manifesta su mes. Hopi forma di abuso tin. Abo, abo a experiencia? Bo no por comunica cu bo hefenan. Bo no ta wordo scucha. I bo ta tende di tur bo koleganan tambe, bo ta mir'é. Esei ta un lástima pasobra bo ta bisa ke men di no ta manera di Atendé. Si trata hende, atendé ku hende. Den mi promé trabou tambe ya manera kosnan a bai, en ta esun ku a sali ganá último ta e doñonan so ku tabata na Bonaire Trading i. Ni na Fundashon Maria Dal kaminda bo a traha bintitres aña, ya bo ta ta mira en bes di mehoransa, realmente ami tin ku bisa mi ta mira manera kosnan a bai mas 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 atras. mas atras na Fundashon Maria Dal. I mi no ta ta e ideanan mas pero bo ta tende asina hopi kos ku mi ta bisa imposibel ku ke tu bai e kosnan ei. Ta tuma lugá ku bo no ta habrí ku hende, bo ta trata hende malu, e hende no sa unda e ta pará, en e no ta hustu. Mihó bo ta habrí pa e personel ei ta sa unda e ta pará, kiko e tin na bo ku tur eseinan. Pero no hasi i deshasí ku personel manera abo da la gana. Catarina, kiko abo a pone bo bisa wel? Mi ta besti trabou di sindicato. Mi ta pensa e ta un grandi problema di comiches e no ta scucha bon na e hende ta traha riba werkvloer. So si si bo comunica un tiki mas miho huntu e problemanan ta op te lossen. Bo por soluciona nan. Awor e no ta scucha en nada ta opgelost. So ta un grandi problema pa e labor of e werknemer. Dus abo ta mira como un di e factornan vervelu falta di bon comunicacion riba flur di trabou. Ta un cos. Un factor sigur. E tin hopi mas. Hopi mas, pero comunicacion ta un sigur. Si. Cu ta cu ta stroba, ok. Oh, si? Oh, si mi kier bisa un algo. Pasobra tin hopi doño di trabou, nos tin un ley laboral na Boneiru, pero gewoon nan no ta respet'é. Anto mi ta haña tambe si tin mas control, hopi di e cosnan aki bo ta minimalisa nan of bo ta evita nan. Pasobra un trahador tin derecho Pa lei pa su ultimo dia e haña su salario slip i e haña su pago. Pero hopi kompania den Boneiru ki nan ta paga ainda na manera nan ke, ke men di dia sinku, dia dies, gewoon un hende ta haña parti di su salaris i e otro dia despues bo ta haña cosa. Sin tene kuenta ku e trahadó tin su obligashonnan i otro kosnan tin ku hasi i si e tin standing ordernan na banko ku mester a pasa anto bo no depositá esei p'e. Ta nifiká ku banko, tin banko kinanan ku ora pa standing order no tin sèn riba kuenta ta binti dòler di but. Ke men bo tin ka e tradó den ainda un burak muchu mas grandi. Anto tur e kosnan ei ta kosnan ku nos ke bringa pa evitá pa si un hende duna bo un servisio Cumpli cune tambe. Pasobra ta p'esey nos na FVV ta bisa tur nos miembronan, nos ta para pa bosnan, pero na prome lugar bosan haci loke ta worde rekeri di bosan. Tra duna e servicio cu bosan a enseña, anto nos ta defende bosan cien por ciento tambe. Anto, pero hopi di werkgevernan no ta worry cu ley laboral, pasobra nan ke benta grandi, nan ta haci manera nan ke. E, ya, e abuso no ta keda pasa e ora ei. No ta keda pasa. El a menshoná un rato individualismo. Abo ta traha na un kompania ku ta organisá na AFBW, pero tin mas kompania ku no ta organisá. I hopi hende ta bisa ku e trahadó tin miedu. Tin miedu di represaya, tin miedu nan ta kita efe trabou, ene, un kantidat di motibunan ta duna. Bo ta haña argumentonan ei bálido? Ta kosnan ku ta pasa anochi. Ta kosnan ku ta pasa. Anto mi ta bisa ku si bo ta bo so para, bo ta morto. Bo mester ta uní. Bo mester tin bo grupo pa sali padilanti. Boso mester sali huntu, lucha huntu, kana e kamindanan huntu. Pasobra si bo no ta organisá, bo ta keda sin trabou. Pero te net esei ta e problema, si bo san kuater ta traha na un kompania, anto Miriam disidí ku e ta bai vakbond, bo san no join, nan ta bula su kabes aparentemente, anto e tres ta otronan ta haña miedu. Kon nos ta kita esei? Pasobra nan tin ku lucha, e tres otronan tambe tin ku uni ku Miriam. Nan tin ku uni ku Miriam. Miriam bisa, Oké, mi ta bai vakbond, so e kosnan aki ta insoportabel pa un trahadó. Nan tin ku uni ku Miriam. Ora ku bo uni, no, bo medio, bo medi, miedu ta kita. E ta kita pasobra na momento ku bo sa kiko vakbond ta para p'e, na momento ku bo kon, kuminsá na konosé bo derechinan, nochi. Hopi hende tin miedu pasobra nan no konosé nan derechinan. Ora bo kuminsá konosé bo derechinan, bo ta haña mas forsa. Bo ta haña e e e e e balor pa bo sigui padilanti. Kimendi ta union so por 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 sí. Esei por duna bo e Sí, forsa. esei so por duna bo e Bo ta forsa. kompartí? Sigur ku sí. Trahadornan mester ta mas uní, no keda wak bo mes individualmente. Por ta bo no tin problema na trabou, por ta na mi ta bisa bo ta bo ta bon ku hefe, pero bo tin ku wak pa tur bo koleganan i pa tur trahador di Boneiru, pasobra Boneiru ta chikitu, bo ta tende di tur kos, tur e kosnan ku ta malu tambe i ta p'esei e ta importante ku trahadornan ta uní, no tene miedu. Pasobra bo sindikato t'ei pa yuda bo si nan ta hasi ferfelu ku bo na trabou pasobra bo a afiliá na un sindikato. No tene miedu, shownan. Uni, uni. I esunnan ku ta membro tambe, sostené boso sindikato tambe. Bo, bo, abo ervaar ku un dunadó di trabou? Heb je ervaren dat een werkgever een werknemer intimideert omdat hij of zij een lid is van de bond? Uh, sí, mi a sinti mi mes hopi cosas. Bo mes tambe? Ami mes tambe, sí. En, en hoe, hoe vecht je daar tegen? Kon bo ta bini? Uh, mi ta keda profesional. Mi ta keda Calmo? trankil. Mi ta pensa kiko mi por hasi i ga om ku mi problemanan i skribi un mail of bai papia ku a vakbond, papia ku mi dokter. So e tin hopi hopi manera si mi por. Ga aan ku mi problemanan. Ku problemanan ku ku tra ku doe Ku trahado, si. Abo bisa bosan directeur a stimula pa e trahadornan tabata afiliá na un bond. Si. Esei dia mi a kuminsá na fundashon ta tin un un vakbond di nan, pero e kosnan no ta ta kana. Enton e director a aserká mi puntra mi si mi ta willing pa yuda pa tin un Vakbond di nana, mi tin ku nesi, i tin ku mi hasiel e, mi tin su bendishon. E ora ei nos a traha un karta, tur e trahadónan a firm'é i nos a desafiliá, òf nan a desafiliá for di e vakbond ei. Anto e tempu ei mi a aserká señor Roland. Anto si, anto e ora ei asina e ora ei nos a trese AFBB. Na Fundashon Cas Boneriano nos haña tur nos sosten di e direktor i mi a kuminsá hende komo shop steward i nos negosiashonnan na fundashon no sa dura mas ku mei ora, no sa dura mas ku mei ora pasobra e mentalidat ku e direktor tin ta ku si e trahadónan presta nan ta haña i si bo tin un trahadó tambe Ku ta kontentu na su trabou, e rendimento ta mas tantu, e ta hasi. I fundashon por mira nos jaarrekeningen, kos ei, ora nan pone ziektemelding, kos ei, praktikamente e sifra ta kasi nada. Hendenan ta, koleganan ta traha despues di sinku or bai. Si nan tin bin djasabra, nan ta bini traha pasobra, si, e ambiente ta dushi i bo ta. wòrdu kompensá. Tin bia nos a negoshá. Meneer Willem Smith ta den negosiashon. Nos a drenta ku tres punto, sali ku kuater punto. Kemende e direktor ta hopi fleksibel i ojalá nos haña mas werkgever ku e pensamentu ei, anto mi ta kere lo ta un adelante sigur pa e trahadónan i e kompanianan na Boneiru. Sin kritiká otro vakbond, kiko AFBW a nifiká pa bo? Hopi. AFBW na e promé reunion ku mi a atendé na AFBW, m'a konosé diferente derechonan di mi ku nunka m'a konosé. AFBW ta eduká nos den tokante nos derechonan. Nos ta wòrdu eduká. Nos ta wòrdu guiá. Guiá di un manera ku kosnan robes no por tuma parti den nos akshonnan. AFBW a para nos tras den nos lucha, AFBW a kere den nos. AFBW ègt mi ta bisa tur trahadó afiliá na AFBW, pasobra bo tin un yudansa no ku ta despues ku bo pasa den bo luchanan ku bo a logra loke ku nan ku bo ke logra, bo tin un pas tremendo. I na tur doño di trabou. AFBW ta para pa e trahadó, pero e ta para pa bo kompania tambe. E ta para, e, AFBW ta kita doló i kabes for di bo. Si bo no tin un, un, un departamento di PZ. Di Human Resources, Recursos Humanos. AFBW t'ei, e ta kita e doló i kabes i fo'i bo. Pasobra e ta, si bo tin un trahadó ku no ta kumpli, no, e ta trèk na su orea. E no ta bai tuma parti p'esei e no ta kumpli. AFBW ta kana derechi. E ta pone tur trahadó kana Stret. stret. Tòg, hopi miembro, el krese, tòg tin ki interes pa kargo direktivo. Boso a hasi un análisis dikon? Boso a kaba ku bo kontestá. Boso a hasi un análisis dikon? Di loke ku ami a ripará despues ku mi bin Boneiru, Tin un miedu enorme den nos boneriano, si. Politiconan inkele den nos hendenan, hendenan tin miedu pa nan perde trabou, anto hopi hende no ke kue responsabilidad te weri pasobra nan tin miedu di represaya. Awor, ku esei mi ta bisa. Pero ta un, mi ta interrumpi un rato, ta un señora ku a bai kuater dia hasta welga, kuater dia la. No, si, si. No hende ta mishi ku nan pasobra nan no a welga, bisa ilegal. Nan a wèlga pa un kousa, nan a bai korte ku nan, wes a bisa tene boso a sinta na mesa i regla. Wes a bisa nan tene kita nan afeta bo. No, pero e ora ei nan, pasobra nan ta ta organisá. Sí, oké. Nan ta ta organisá i nan a kana e stapnan guiá dor di nan sindikato, anto pasobra wak un wèlga, un wèlga ta fásil, pero mes un wèlga ei e por kousa bo Hopi. Bo tin, bo por pèrdè mas tantu ku bo por gana. Pero si bo hasié organisá, anto e ri sigur bo bo ta logra loke bo bai p'e pasobra bo tin henter bo poblashon ta sostené bo pasobra bo a kana e kamindanan korekto. Biniendo bèk, awor i a trese ku hopi hende tin miedu ku a bisa bai ku kuater hende un ta afiliá, etcetera. Sí. Nos hopi biano nos tin e mentalidad di werknemer. Nos cambia nos mentalidad bira di werkgever cu si bo perde e trabou ey ta nada. Si ta bo cas bo tin bay traha pastechi bo traha e miho bendoi pastechi anto bo no ta cana cu e miedo cu bo perde trabou bo no por mantene bo famia. Trabou no ta deshonra yun hende. Anto ora bo tin e mentalidad ey. Mi a ayera casualmente mi trece cos aki dilanti. Un meneer a duna un lezing na poco chines. Un meneer milionario. Tur e chinesnan cu ta sinta den sala ta ta bilionario. Ora el a caba el a puntra nan, pero bosan ta bin tende ami cu ta milionario enton bosan ta tuni mos tanto placa pa mi? E di no, loke bo ta papia ta make sense. Pero el a puntra e chinesnan rico ki mentalidad bosan ta bay un lugar? Nan di ora nos bai, nos ta bai ku un mentalidat di empresario, werkgever. Bo mira un chines na Boneiru you know, e ta bini, bo por mira e dos tres dia ta yena rèki, despues un siman bo ta mira ku su supermarket. Pasobra e mentalidat i e vishon di bira doño di trabou, esei e tin kuné dilanti, e ta lanta kuné. Awor, si nos aki. Mi tin mente latu a semper mi tin keda trapa bisa un shon anto hamas semper bo tin miedu di Perde trabou. perde trabou paso e ora E ya shon te mas. e shon te mas anto bo bo mantene bo famia pero si bo tin mente latu ku di werkgever ku bo kita fe shon ei mi ta bai piska kria mi famia anto Bo ta para pa bo derechonan ongeacht kiko e konsekuensia lo por ta. Anto esei lo por motivá otronan tambe pa sa pa ta huntu ku bo pa join bo. Anto esei tambe ta forma e forsa i unidat ku nos mester aki nan. AFB no Si mi por agrega algu mas aserka tambe, si bo tin e mentalidat di un empresario, di un doño di trabou, di un hefe, Anto ta mas fácil pa bo hasi bo trabou pasobra bo sa kon e trabou mester yega su final. Ban bisa si si bo bo bisa esaki ta mi trabou den e kuadro aki ta akinan so mi ta keda bo ta perhudiká bo mes tambe. Pasobra bo desaroyá mas. Juist. Pasobra ban bisa si ami ku nochi ta traha anto nochi ta hasi un trabou ami ta hasi un pero mi ta wak kon nochi ta hasi ora ku nochi no t'ei mi por hasi e trabou di nochi anto ora nochi bin bek nochi ta haña ta sigui no tin ku bai atras den e trabounan anto kiko ama gana ama gana konosementu. Korekto. Anto asina nos ta krese den e kompania. Oke. Natural AVB no ta santu. Tin kos ku bosan lo ke mira mehorá. Bosan ke mira drecha. Kiko bosan ke mira drecha? Ami loke mi ke mira mas partisipashon di nos shop stewardnan i nos membresia en general. Pasobra hopi bia bo ta invitá nan pa nan bini i partisipá na sierto kosnan, anto bo ta mira e opkomst ta poko. Anto tur kompania tin nan shop stewardnan. Anto ta great si e shop stewardnan e ora ei tuma sierto trabounan, anto e ora ei tur miembro ta wòrdu informá i tur miembro nan dolónan tambe ta wòrdu mihó tratá. Ta p'esei mi ta bisa ku si AFBW haña mas hende ku por yuda e shop stewardnan sigur, anto e trabounan por wòrdu repartí kaminda nos logronan lo ta muchu mas grandi. Heb jij een visie voor, voor de nieuwe AV? Um, eh, aña pasá hopi hopi bedrijfnan a bini na eh, eh, na AFBW. So mi ke sigui bai. Mas bedrijf. Mas bedrijf, mas bedrijf ku un bon cao. Eh, awor aki um, hopi cao ta in de maak. Sí. So e ta mas importante, e ta hopi importante nos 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 por haña mas bedrijf ku cao na Boneiru. Pasobra si bo tin goede afspraken, bo tin kiko bo mester bai hasi den trabou si kos ta pasa, e werkgever i werknemer ta gaña. Ta gana, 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 sí. winnen. Tur dos ta gana. Win-win Situatie. situatie. Ta muy importante. So, mi ke, mi ke sigui bai e weg di AFBW is ingeslagen. Sí. Mas kompania, mas miembro. Sí, i, i mas kompania ku cao. Ku cao, sí, ta Ku lógiko. goeie afspraken. Ku bon, bon palabrashon. Abo tin un deseo spesial? Sí, manera Katrina bisa awor e ke men di ku mas personal ta afiliá, esei ta bon, pero mas tantu mi ke hasi apelashon pa e miembronan ku nos tin awor aki ku ta basta kaba ku nan ta mas enbolbí ke men di ora tin reunionnan òf aktividat ku nan ta partisipá. No laga bo ta kòrda riba bo sindikato, bo ta kòrda solamente ora tin problema. No, bo mester ta mas enbolbí, lokual di esei ta personalmente mi ta bisa esei ya, manera mi a bisa mi ta un penshonado, mester mas hende yòn pa bin partisipá di mustra interes. E trabou E ta duru, pero e ta duna bo un satisfakshon, espesialmente ora bo ta logra lokual bo ta bringa p'e, lokual bo ta para p'e. E ta duna bo hopi, hopi satisfakshon. I Ya e shop stewardsnan tambe, ya shop stewardsnan nos tin, pero tambe ke men ku nan ta mustra tòg mas interes, mas enbolbí ku nan por tuma over tambe despues di e bestuur ku tin pasobra den e tipo di organisashonnan asina aki un bestuur no tin ku keda pa masha hopi aña. Mester tin cambio, mester bin, mester bin cambio. Y nos mester e hende cu ta bay cana hunto cu e bestuur ori pa nan tambe por tuma over, nan sa kico e trabou di sindicato ta Abo tin un deseo especial pa. Mi ta completamente eens cu ne. E miembronan cu nos tin caba envolvi bosnan mes mas. Tin biaha sindicato ta pone curso. Eduká bo mes mas. Mas konosementu bo tin, mas mihó pa bo, mas mihó pa bo komunidat. Yuda hinka man den den e trabounan di sindikato. Anto ori nos por krese huntu. Esnan ku no ta miembro ainda, bira miembro. No warda ora problema presentá pa bo kore bini. Bira miembro promé ku problema presentá. Entre tanto a yega cerca nos presidente Sherald Guidon, bon bini cerca nos. Danki. Oktober, november 22, 2019. Awe nos ta 26 di februari 2025. Seis aña. Bo a mira kon ki ta bin? No, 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 mi no a mira e ta bin. Pero un kos si mi ta sa ku lo e trabou lo ta bai ta hopi. Mi ta kòrda bo mes a bisa mi, bo a bisa mi e palabra aki, mi ta kòrda bo a drenta e porta ku bo a bisa mi ku pa hasi kos aki bon bo mester e tempu anto ku sèn. Anto un èks sindikal tambe a bisa mi, anto prepará bo pa haña skòp. Sí. Será limpia esa parte. Sushi bo corazón. Esei ta e palabranan ku Sandos a bisa mi, anto m'a eksperensi'é tambe den sinku aña, pero mi por bisa bo si mi ta hopi kontentu, sigur kontentu ku nos a hiba e sindikato aki kaminda ta. E ta trabou duru si tur dia i manera e kompañeronan a kabi bisa ku mester hende pa karga, pasobra den e kaso aki mi mes bo bisa ta bai tres periodo. I nos no ke pa historia ripití kaminda nos sa ku ta tin presidentenan, nos sa ku tin un ainda ku ta mai trinta aña presidente di un sindikato. E no ta sano, e no ta bon, pasobra e ta mustra tambe e ora ei ku e no ta tin inovashon. I bo por a mira inovashon di AFW na momento 2019 ku nos a tuma over i manera e kompañeronan a bisa nos e no mester keda mesun direktiva manera den e kaso ora ki nos ta tin shete hende te ainda e e direktiva bieu ta di shete hende awor aki nos ta bai komo sinku i nos tin dos kompañero bo bisa nobo ka tuma parti den e direktiva pero nos plan tambe ta na e momento ku nos sinta tambe pa Nos ban un manera kaminda tur miembro di direktiva por buta un hende, un buddy, huntu kuné, p'e kana huntu kuné anto pa asina siña. Ke men di esei nos ta bai sigur ke men bo por mira ku l'e bira dòbel kaminda ku hendenan ku ta interesá pa forma parti di direktiva kuminsá kana ku nos anto pa asina por karga e kos aki pasobra ami no ta mira ami Ku mi tin ku bai un termino di trinta aña komo presidente? No, mi ta kere si esei sosodé mi ta un presidente frustrá mi ta un presidente ka rust, ke men di den mi kaso sigur le no tuma lugá, anto pasei nos mester hende pa karga. Nos a mira ku nos mi visepresidente el a bandoná awoi, pero e tambe na momento ku mi ta ta un temporada ausente el a tuma over. Anto asina e kos aki tin ku sosodé. Na e momento ku mi no t'ei, Otro tin tuma over. Na e momento ku sekretaria no t'ei, otro miembro den direktiva tin tuma otro. Ke mei nos mester bai traha ora aki sigur p'e tres aña aki un sistema di body, un sistema pa nos sostené otro i wak tambe ki trabou e otro ta hasi pa na e momento ku e ta ausente ku bo por bisa bo sa ami ta tuma esaki over. Catharina bisa e ke mira AVB sigui riba e kaminda di krese. Dus mas kompania ku cao ta nifiká mas miembro, ta nifiká mas responsabilidat. Ta nifiká ku AVB tambe tin ku bai hasi e transformashon di trabou boluntario, manera boso ta hasiendo aki, pa profeshonalisá den sierto nivel, sierto áreanan. Esei tambe ta riba plan den e periodo nobo aki? Sí, esei sigur. Esei nos por a mira e reunion general ku nos a yama dia diesdos òf dieskuater di yanüari. Nos kier a presentá esei, pero nos tur sa ki a sosodé. Awor aki sigur nos lo bai ku e elekshon di mañan i djabièrnè, anto djei nos lo bini ku e reunion general. Nos tin ku bai wak tambe kon nos ta hasié, si nos tin ku laga inovashonnan nobo Sistema digital yuda nos, nos lo hasi esei tambe, pero e reunion general e tin ku bin pasobra e reunion general e tin ku saka afó, tin ku bira un reunion kaminda desishon tambe ta kai, ku nos tin ku kambia e struktura aki, e struktura ku nos ta bisa di bin yuda mester bira profeshonal. Nos tin ku bai den e struktura ei, nos tin ku bai tambe mirando kon e organisashon aki a krese, nos tin ku bai kambia nos statutonan. Anto pa e motibu ei, despues djaki. Nos tin ku bai plania e reunion general. E direktiva aki ta un direktiva ku tin ku bai e tres aña aki buta AFW nun kaminda ku n'e momento ku nos no ta den forma parti di direktiva, e direktiva nobo por sigui kana kuné. Wak, nos a bai bo por bisa diferente faseta, fase den AFW. Nos a reorganis'é. Nos a but'é kana, awor nos ta den fase pa mantenele tambe i but'ele na un manera ku aki tres aña e por sigui bai. Pasobra mi ta kere nos ñu no ke mira AVB bai den lokual el a pasa den na 2019, ke men di generashonnan nobo, hende nobo lo tin ku mantenele i bini pa sigui pa e kumpli mas 58 aña, 59 aña, shen aña. Kasi nuebe shen miembro ta bai vota mañan diabièrnè. Pakiko mi mester vota pa Catharina? Waarom moet ik op jou stemmen? Ta un pregunta hopi dificil. Bisa kiko ke hasi pa. Ok, mi stima Boneiru. Mi ke mi ke sigui bai huntu. Pasobra huntu nos por para. Nos por krea un win-win situatie pa tur hende, pa hende e tin bon salú, hende tin manera i material pa un dushi bida. Bon kalidat di bida. Kalidat di bida, si. Kalidat di trabou, kwaliteit van werken. Si tur kas ta, si tur kos ta en balans, Ta muy importante pa pa tur hende, pa nos na Dus bo ta bai pa un rechtvaardige maatschappij. Sí. Un comunidad husto. Sí, e tur hende ta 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 sinti bon na Boneiru. Ta hopi importante. I esei bo ke zet bo mes in p'e? Ablief? Esei bo ke zet bo mes in p'e? Sí. Als bestuurslid? Sí, sigur, sigur. Bo ke duna ku bo? Tur dia un tiki. E tin dia e ta bai bon, e ta dia e ta bai un tiki menos pa pa sigui bai nos crea un mas dushi Boneiru. Perfecto. Miriam, pakiko mester vota pa bo? Ya, manera Katrina bisa, un pregunta dificil. Pero no bisa. Ami tampoco mi no ta Boneriano, mi tin biba si casi 32 aña na Boneiru. Boneiru ta mi cas, mi stima Boneiru masha hopi mes. Originalmente ya mi ta di Surinam, pero ya fo'i mucha eigenlijk mi a biba na na Kòrsou promé kesei. I ya. Mi por bai, mi por bai Surinam serka famia ku tur eseinan, pero mi ta kontentu ora e dia pa mi bin bek ta yegando pa mi sa hai mi ta regresá mi kas realmente. Ora mi ta ora para den porta di avion mi ta bisa ha mi a yega mi kas i mi ke mira Boneiru bon ke menti ku tin un Boneiru ta hopi chikitu ke menti mi ta Kere, mi ta kere fiel ku mester por ku e ku mester tin un mihó kalidat di bida, ku hendenan ta biba kontentu. Anto esei ta konta ke men di pa doño trabou, si e ta mas husto pa trahadornan. I esei ègt ta mi deseo grandi. I ya. Te caminda mi por ama mi ke keda duna pero Ba mi ta e ultimo tambe si Dios duna mi bida i salu ku mi ta den e direktiva awor aki. Ba bisa awor, el a bisa awor di kòrtiku den bo funkshon ku bo tin ku ke transformá AFBW den un nivel otro i el a bisa tambe ta hende ku sèn. Abo ta e señora ku ta atendé ku sèn, ta administrá e vakbond den momentonan aki finansieramente e ta salú. Sí. Gezond. E ta gezond, sí. Gezond. E por bira mas salú? Semper. Sí, eso semper, no? No, personalmente semper por por bira mihó. Todo e trabou ke mi Ke mi mas miembro lo hasié mas fuerte. Mas miembro tambe i ya te ora e mas sèn tambe ku por invertí bèk den e miembronan i i Pa yuda desaroyá mas. Un di e puntonan ku bo santi hopi fuerte ku ta kosta sèn ta duna un trahadó asistensia legal. No ta barata ora mester buska un abogado. Kon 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 frekuente e ta e ta e ta e ta presentá su mes? E ta hopi frekuente ku kada bia mester buska un abogado òf Bo sa ta anochi solushoná e problemanan ei di bo? Nos ta nos ta solushoná hopi problema bo bisa den kas. Bisa bo kla Nos tin e expertise den cas, pero n'e momento si cu e tin cu echt bay un corte of echt nos mester di abogado, nos tin tambe un huisadvocaat den cas, anto asini pa nos por haci eseynan. No cu e parti ey t'ey hopi cu bo ta bisa cu e ta sosode diariamente, pero Tin kasonan si grandi. Nos por konosé esunnan sigur di Selibon ta kasonan grandi ku a yega te den korte, pero tin tambe kasonan ku abogado ta di nos ta resolvé le mesora ku abogado di e doño di trabou, e otro partido, anto bo por bisa ta yega tambe na areglo ku bo ta tene e kos e kas asei for di korte. Wak, mi ta kere tur dos partido, tantu dunadó di trabou komo representadó di trahadó, no ke bai korte. Ora yega korte ta pasobra no ta tin manera di hasi. Anto e ora ei ta yega bo por bisa na goedvinding, na nos yega na akuerdonan mutuo ku otro dor di e dos abogadonan, anto bo por bisa ku e kasonan ei ta wòrdu será. Ta wòrdu será. Esei esei tambe ta un parti hopi hopi interesante. E kasa sindikal. Prome bisa ku bo e kas sindikal su uso optimal? Hopi, hopi optimal. E ta wòrdu usá sigur pa otro sindikatonan. Nos tin un bedrijf tambe den un dje kantornan. Nos tin tambe ku tin un señora tambe ku ta duna bijles. Esei nos sigur ta para p'e, so ta e parti eduká di nos hóbennan. I tambe nos ta hür e kas, e sala, e kantina tambe pa fiesta. Na momento ku mester, momento di lezing, ke men di e kas sindikal ta wòrdu usá hopi bon, pero nos tin un proyekto ku tambe e direktiva aki den e tres aña aki nos ke realis'é, ta kaminda nos tin un proyekto kla kaba, pintá kaba, pidiendo un werfvergunning, pero mi por bisa bo ku. Un bouwvergunning. Un bouwvergunning, korekto, e pèrmit di traha E gebou aki si ta wantá i e direktiva aki nobo lo tin ku bai wak manera kon nos ta lòs e, anto pa djei pa nos por traha e edifisio nobo ku ta den nos plan. E tabata den nos plan sigur un tres aña pasá pero pa motibu di no haña e pèrmit di konstrukshon nos ta wantá. Pasobra e kas ku nos tin aktualmente no por akapará E tantu miembronan ku nos tin i tampoko sigur un nuebe pa nuebe shen pa mil miembro nos tin i tambe e fasilidatnan di e kas ku nos tin awor aki bo por bisa tòg ta di un model bieu anto pa e motibu nos ke traha henter un sentro un sala di reunion ku tur su fasilidatnan pero moderno. Moderno. Pakiko mester bo ta bai Lidia mañana? Bueno, nochi mi coleganan a bisa con nan stima Boneiru. Ki bo ta pensa di ami ka nace akinan? Mi lombrishi ta dera akinan. Bueno, mi motibu cu mi ta cu mi a postula mi mes pa motibu cu mi ke mira husticia prevalece. Esey ta e cos principal. Mi ta un persona cu ta gusta yuda hende. Anto mi ta sali padilanti pa hende, aunke despues nan ta laga mi. Guarda bisa nan limpia nan sapato semper. Ta p'esei mi ta. ta sinta aki nada i mi ta pidi ègt mi ta pidi di kurason mi ta pidi pa mas hende bin hinka man den e trabou aki. Pasobra nos mester di dje. Nos no por laga AFBB bai bai atras. No, awor ki ta padilanti nos tin ku mira, nos tin sigui bai dilanti i mi ta pidi pa tur hende bin vota. Boso votashon ta mustra ku nos tin sosten di bosnan. Mi ta bai laga E ta bo un splika un beki. forsa, e ta un forsa hopi grandi pa nos ku ta hasi e trabou boluntario. Pa bosan sa ku bosan tin sosten. Juist. Si. Nos ta bai laga bosan mustr'é. Pa AFB kontinuá mester hende, mester hende prepará, mester hende ku No, konosi. no, chi. Nan no mester ta prepará. Hasi manera ami. Ma bula den e laman sin salanda. Ok? Ta segun A mi tira ta bui pa bo? A te buinan aki. Ha? Ta segun mi ta bai. Bo ta Mi ta sapatea sa desaroyá. si. Juist. Ok, mi ta comprende si ta, pero mi ta kere mirando e bek señor presidente lo ta bai tin Si, si si, si. cursonan pa forma hende, Si, pa si. duna nan conocemento di ley laboral Si. etcetera pa nan ta sinti nan mas comodo y confia ora nan te Correcto. tuma trabounan sindical. Si, manera aña pasá mes nos ta tin e curso di casi dos dia cu FDA duna y e nana Liliana e buinan ke ta tin mester. Sigur. Esei tambe ta un di nos plannan sigur p'e direktiva nobo aki kaminda ku nos ta bai kuminsá ku kursonan di lei laboral. Nos ta bai tin diferente kursonan manera parlamentario, prosedio parlamentario, paso kon bo ta dirigí un reunion etcetera. Ke men nos sigur Ta botá kaba e proyekto ei, e plan ei ta ei kaba gewoon pa nos kuminsá kuné. Mi ta kere mas tardá pa aprel nos mester por kuminsá ku un kurso. Esei ta ya no ki nos tin ku kaba ku e elekshon di mañan. Ke men di mas tardá pa aprel, mitar di mart mester tin un promé kurso. Ok. Mañan ta bay vota electronicamente. Ta prome bia? No. A mei mei a purba vota cu potlood cu pen, pero esey no a bay bon debi na awacero y otro circunstancianan. Mañan ta vota electronico, ta un sistema cu statutariamente por. Corectamente. Dus cu statut, ok. Si. Lilia, bo ke splica con ta vota mañan? Ok, laga mi pone e riba riba pantaya dor bo ta splika. Tur hende ku ta miembro ku por vota mañan ta riba nan laptop, riba nan kos elektroniko ta haña e link aki, to? Si, korekto. Riba telefòn. Riba telefòn, si. Ok, ora nan habié. Papi Lidia, ta bo dico papi, kinan ta mira? Ta para bay, bo ta mira ita? No, e ta mucho leu pa mi. Ok, mas riba bo tin cu yena bo nomber. Si, si. Y bo fam. Dus bo fam prome, asi nomber prome? Si, nomber prome e fam. Ya. Mas importante bo number di membresia. Tur hende tin nan number. Tur hende tin nan number, awe Sheryl a manda e number pa tur persona. Tur miembro a haña nan number. Entonces si nan a delete nan por haña riba nan karchi. Ok, aki nan tin nomber di Sheryl como presidente, bo ta vota si of no of blanco pa cada un di nos, bo ta vota Catharina, Miriam, Jose y Lilian. Para e rato dus Kada hende bo se vota riba Bo tin ku vota No p'e. tin kontra kandidato. No. Riba Pa kada un di e sinku hende nan tin ku Bo vota. tin ku Si, vota. Si, no, no, òf blanku. òf blanku. Pa motibu ku nos ta e direktiva ta konsistí di sinku persona aktualmente. Korekto. Ok, e ora esei ki mende ku bo tin ku vota pa nos tur. Abo ta kies sea bo ke òf no òf blanku. Ya. Si. Dor bo kabe vota? Vota. Primi submit. Si. Bo manda e vota den. Korekto. Si bo ta kere bo por echa baina bo lo vota un bia mas. Por? E no ta bai. E no ta bai. No. Ora bo yena e number ei e ta den gabo. Korekto. Pero un bia bo vota. Si. Ki ora e votamento ta start? Bon, digital e ta. Anto ya e parti digital nan pa nos e ta kuminsá ku. For di un minuut pasá e diesdos. Awenochi. Awenochi, e hende ta bai haña e link den su telefòn personal. Ki ora ta e link? E ta kuminsá hañ'el diesdos or, un minuut pasá e diesdos, ku ta e djaweps ke men di bintishete. E ta kuminsá haña e link, nan ta kuminsá drenta. Nan ta bai personal pa kada hende den nan telefòn. Den e momentu ei, e hende por vota i e link aki ta sera. te ku djabièrnè bèk. Ke men di tin sufisiente ora pa vota. Dus djaweps Hopi ora. henter dia, djabièrnè henter dia Henter te dia. diesdos or di anochi. Te diesdos or di anochi e ta sera. Ke men di si bo no a logra vota anto bo a bai un happy hour banda di nuebe or nei ainda bo por vota. Bo por vota den auto, bo por vota na cas, bo por vota na laman, beach, na Washington Park, den avion, den avion tambe si bo tin wifi, bo ta haciendo bo necesidad tambe bo por vota, Tur no tin niun manera. motibo pa bo no vota. No tin niun motibo pa bo no vota y hasta si bo no tin un telefon cu ta un smartphone cu un wifi, E dos dianan aki tende na Cas Sindical, nos ta bay tin laptopnan habri cu e link riba dje, caminda bo por yega, sinta vota, bay. Ke men di si bo ta bisa ami no sa con ta vota, mi no tin un smartphone, bin Cas Sindical e dos dianan ey di och di nuebe or si pa seis or, pasobra na Cas Sindical si nos no por keda binticuater ora. Einanan, mardugá. Korekto. Nuebe or di meinta pa seis or djatardi, na Kas Sindikal, bo ta yega, sinta tras di un laptop, vota meskos ku lo bo a vota ku bo telefòn, primi send, bo vota bai aden. Ok. Nos ta sobre ocho minuut, si tin hende miembro ku ke puntra algu, por puntra. Nos no ta diskutí kosnan, si nan ke puntra algu di e votamentu, nan ta mas ku bon bini. Dus mañana e votamentu ta tuma lugá. Ki dia e konteo òf ki dia ta tuma e resultado ofisial? Ok, wak, e resultado no ofisial ta den man di e direktiva, e komishon di elekshon, den bo persona komo sekretaria, nos tin Ewald Abdul komo presidente i nos tin miembro Eric Vlijt. Ke men di ta e tres personanan aki ta bai tin kontakto e ora ku e systeembeheerder, esun ku ta hasi e parti e digital aki, anto le por duna un resultado preliminar, anto djadumingu lo bo bai tin un resultado konkreto kaminda ku nos lo bai tin deurwaarder Marisol Bernabela tambe presente huntu ku e komishon i huntu ku e sunan ku hasi e trabou digital aki pa por seya e resultado di elekshon aki komo gerechtsdeurwaarder. Djadumingu tardi, mundu sindikal di AFBW su miembronan ta haña sa ken ta e direktiva i kon e votashon a bai. Nos tin oyente liña. Oyente bo ta liña. Nachi bon tardi i bon tardi na bo miembronan. Dal bai. Un pregunta so mi tin. E juffrouw Hulandes kuantu aña e tin na Boneiru kaba? 12. Si, mi no ta mi no a mi mi no a Holandes, mi ta Boneriano, si, i mi i mi a nase na Kòrsou. No, pasobra dikon mi ta gost'é si, pasobra e ta 100% si ainda, pero e ta durf sigui. Bravo. Mi ta dun'é tin punt. Tin punt, vaya. Masha danki. Bon, danki Alipio. Si. E juffrouw ku sinta ku gusta hari. Ta ken ta? Pane di Bo konosé? Pasobra mi ta mira e komo hende muhé, segun ami te na momento ku FB no ta tin presidente hende muhé no. AFB no tin hende muhé presidente? No, no, no. Awel e sigui kana banda e segun presidente i pronto mi ta mira un hende muhé komo presidente den den sindikato FB, akinan ta papia un ex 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 ex. Sindikalista. Ata bo sa. Danki Licio. Mas bui, mas bui mester tira piu, eh? Si, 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 si. Lo ta cree toch? Historia. Claro, historia. E prome hende muhe presidente den historia di FB. Bon, mi, mi ke laga bosan kada un como ultimo palabra, ultimo yamada na miembresia, dat bosan hendenan bosan conoce, bosan sostenedornan. Flor, bosan papia. Bueno, ami ke hasi un yamada na tur tur miembro pa bin pa vota mañan. Vota si bo no por atende via internet, bin na kas sindikal, nos ta ei pa yuda bo, pero bin sostene, bini pa nos sa ku bo ta ku nos, paso nos ta ku bo sigur. Nachi, bon slogan. Guardé pa bai pa presidencia. Miriam. Un yamada na tur miembro pa por fabor fota ke men di nos tur stima nos telefon y ta dura un pa dos minuut pa bo fota. Por fabor hasi uso di bo fota pa sostene nos pa nos por sigui sostene boso tambe. Hopi Nos t'ei bunita. pa boso, nos ta spera ku bosnan tambe t'ei pa nos. Hopi Danki. danki. Catarina. Vota por fabor, pasobra nos ke sigui bai AFBW un mas bunita Boneiru. Nancy, Presidente mes. Sí, di mi parti mi tambe kier a pidi tur hende pa vota dikon, pasobra manera nos kompañeronan a bisa kaba na e momento ku nan tin un bon, laga nos bisa seishen hende a vota, einan kaba bo ta mira ku ta e mayoria. Nos lo no ta sinti nos bo bisa ègt satisfecho si mañan shende so vota. Pasobra si bo tin kasi nuebeshen pa mil miembro, nos ta kere e manera ki sigur ku no ta tuma tempu di bo ta nèt dos pa tres minüt. Nos mester por logra seis pa sheteshen i esei tambe ta manda un señal kla na e direktiva nobo aki pa sigui hasi e trabou pa AFW. Mi ta kere ku e mensahe ta loud and clear, no tin nada ku ta stroba ku bo no por keda sin vota, no ta kos ku bo tin ku move físikamente di un lugá pa otro, bai yega lat etcetera no, ta den bo ambiente mes bo por vota i en bèrdat loke tur e hendenan ke a bisa mi ta kere pa Joe Capella tambe ta konta, mas votonan e di sosten, mas ánimo nan sa ku nan tin un grupo grandi pará nan tras pa nan sigui ku e trabou ku nan ta hasiendo na bienestar Dje klase trahadó en general i e miembronan i nan famia di ABW en partikular. Forsa na bosan tur i djaluna nos lo sa, mundu lo sa, djalumingu tardi lo sa kiko resultado ta. I fecha bo forsa i sabiduria den e trabou. Danki. Shornan, esaki tabata tur kos pa awe, te mañan ku Dios su poder. Siña, abo ta siña, nos ai dilanti, no lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.